Assalamualaikum happy people, kembali lagi di channel YouTube saya. Kali ini beda dengan video-video sebelumnya. Kali ini saya akan unboxing. Apa itu unboxing? Unbox tanpa kotak atau enggak dikotai. Ngising. Jadi ngising gak dikotai. Ngising gak dikotai berarti ngising duk kali. Oke, apa yang mau di unboxing? Saya baru dapat sebuah mikrofon ya, baru beli, baru datang. Belum saya buka. Ayo kita buka bareng-bareng. Seperti apa? Ini salah satu kelengkapan untuk vlogging. Mau tahu seperti apa? Ayo kita bareng-bareng buka sama-sama. Oke? Kemasannya seperti ini. Belum saya buka ya. Masih seperti ini. Oke lah, ora kesuwen. Langsung buka ya. Nyo. Oke, happy people, seperti ini penampakannya. Ayo kita buka sama-sama. Ini buang dulu. Nah, ini dia kotaknya. Tuh, video mikrofon, phone kamera universal. Nah, ini mikrofon saya beli di Shopee, kurang lebih harganya sekitar 165 ya, 165 ribuan di Shopee. Nanti coba linknya saya tulis di deskripsi ya teman-teman ya. Ini mikrofon modelnya model shotgun, bisa dipasang di kamera SLR atau di smartphone. Cocok lah buat vlogging, buat YouTuber pemula. Kotaknya kecil, cukup kecil. Tuh, dengan tangan saya cukup kecil ya. Ini kita nggak tahu isinya, ini masih segel. Tuh. Ada stiker hologramnya. Ini ada barcode. Namanya biasa dikenal di kalangan vlogging itu mikrofon Mamen ya. Mikrofon Mamen, kamera DSLR shotgun. Ayo kita buka. Oh, angin sekali. Dapat apa ini? Dapat apa ini? Kita buka ya. Bulu kucing, filter bulu kucing. Ini filter buat outdoor ya. Jadi perekaman suara outdoor di tempat yang banyak angin pakai filter ini. Oke, sisihkan dulu. Dapatnya apa aja? Ini unitnya. Dapat kabel. Ini kabel untuk ke smartphone. Yang ini, yang ulirnya 2, dicolokin di mikrofonnya. Yang ulirnya ada 3, masuk ke smartphone. Cek audio ya, cek untuk headset dulu. Oke, di unitnya kita buka. Dapat kabel lagi. Kabel yang satunya for camera, untuk kamera ya. Ini kamera guys. Ulirnya sama-sama 2.
Ini untuk kamera SLR, kamera mirrorless yang support audio ya. Nah, iki manual, instruction manual. Kok kan sing otomatis ya, KPKP kok manual. Instruction manual. Loh, basa kowe rek? Basa Cina. Oh, kebalik teman-teman. Ini yang bahasa Inggris ya. Loh, bisa dilepas. Sebagai informasi ya, audio itu penting. Makanya mikrofon itu sebagai sumber sumber pesan ya. Kalau mikrofonnya atau hasil audio yang direkam, yang disampaikan itu baik, maka pesan dalam video akan tersampaikan dengan baik. Ini ada filter mungkin untuk mengurangi noise ya. Kita buka. Nah, modelnya seperti ini. Ini jenisnya shotgun. Biasa kalau shotgun itu source audio yang ditangkap itu dari depan saja. Jadi ini harus menghadap ke sumber suara, harus dekat dengan mulut ya, menghadap ke mulut. Di belakang ada colokan. Nah, ini colokan kabel tadi. Ini untuk kamera yang 2 ulir masuk ke sini ya, 2 ulir masuk ke sini. Ini sudah keren, sudah ditambahi ini ya, dudukan holdernya. Ini sudah include dengan dudukan buat hot shoe kamera ya. Kalau kamera nanti nangkring di atas ini ya, nangkring di atasnya kamera. Udah deh, keren. Kalau yang untuk smartphone ya gini ya, cara bukanya gini ya. Nah, ini direnggangkan dulu, kemudian tarik ke atas. Nah, kalau yang di smartphone bisa pakai kabel yang ini, pakai kabel yang buat smartphone, atau langsung colok ini. Ini colok masuk di jacknya audio, jacknya headset smartphone kalian ya. Ini ada kosong, nggak ada apa-apa lagi. Lumayan loh, 165 dapatnya komplit. Kabel dapat 2, filternya pun dapat 2. Nanti kita coba tes ya, coba tes pakai smartphone gimana hasil suaranya, baik di indoor maupun outdoor ya. Oke, nanti kita coba ya. Wah, bentuknya ya keren lah. Ini bodinya plastik ya, yes, termasuk murah lah, murah. Tapi belum kita cek hasilnya seperti apa tuh. Plastik, ini plastik ya people. Nanti kita coba tes hasilnya seperti apa. Tapi build quality-nya juga bagus, nggak tajam-tajam, mulus. Oke, nanti kita coba ya. Ini ya teman-teman, kita coba pakai smartphone ya. Kita lihat dulu lubang jacknya ya. Ini kalau tanpa holder, tanpa kabel, langsung masuk di sini. Nah, jangan lupa ya, usahakan ini selalu menghadap ke sumber suara, karena titik paling baik menangkap suaranya yang di depan sini ya, di bagian depan. Kalau mau pakai kamera belakang ya seperti ini, tinggal dibalik aja ya, seperti ini. Kalau kamera depan dibalik lagi seperti ini. Atau bisa setup, misalnya setup vlogging kalian pakai ini ya, pakai tripod, pakai monopod. Yang di atas itu sudah dimodifikasi pakai hot shoe, kalian bisa pakai holder,
pakai holder, taruh di sini ya, di atasnya sini, kemudian pakai kabel ini ya, jack audio yang sudah disediakan untuk smartphone tadi ya, bisa. Nanti kita coba ya hasil suaranya seperti apa. Halo, tes. Ini saya pakai di smartphone ya. Saya pasang menghadap ke saya, pakai kamera depan ya. Happy people. Bagaimana suara saya? Terdengar jelas? Tes, 1, 2. Ini saya tes di indoor ya. Nanti kita coba di outdoornya seperti apa. Ini pakai filter yang anti noise ya, bukan yang bulu kucing. Bagaimana suaranya? Tes. Hai happy people. Ini saya tes di outdoor pakai filter yang bulu kucing. Bagaimana hasilnya? Apa suara saya masih terdengar jelas? Tes 1 2, tes 1 2. Hasilnya mantap. Oke. Itu tadi sedikit unboxing dan review ya, bagaimana hasil atau kualitas audio yang ditangkap oleh mikrofon Mamen ya, kalau sebutannya atau ya lebih familiarnya mikrofon Mamen ya, kurang lebihnya seperti itu. Dan itu sangat recommended bagi kalian yang baru mulai untuk vlogging atau jadi YouTuber. Itu worth it sekali. Harganya murah, hanya 165 ribuan. Paketnya lengkap, isinya komplit, bisa langsung dipakai. Cuman ada satu informasi buat kalian. Untuk dipakai di smartphone, kalian tidak bisa langsung pakai kamera bawaan, pakai aplikasi kamera bawaan. Kalian harus pakai atau download, install kamera yang open source ya, seperti yang saya pakai Open Camera, atau bisa juga di kamera FV5. Itu kalian coba. Karena apa? Di situ bisa disetting source audionya pakai apa, pakai mic internal atau eksternal. Jadi bisa disetting di situ. Kalau pakai kamera bawaan, maka otomatis default source audionya akan pakai mikrofon dari smartphone kalian, bukan dari mikrofon eksternal. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih sudah menonton video ini sampai habis. Semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe channel ini. Ya, artinya kalian akan mendukung channel ini untuk update terus video tiap hari. Terima kasih. Assalamualaikum.